Цӕгат Ирыстоны фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕнӕхъуаджы хӕдзарӕй ӕддӕмӕ ма цӕуой. Хӕдзары лӕуд, зӕгъгӕ, республикӕйы цӕрджытӕм сидынц Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырды уӕнгтӕ, муниципалон скондты разамонджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Ӕнӕцӕугӕ дӕр нӕй, кӕм адӕймаджы рацӕуын хъӕуы дуканимӕ, кӕм рацӕуын хъӕуы аптекмӕ. Мӕ кёсы хъуыддӕгты фӕдыл дӕр куы цӕуа, бинонтӕй исчи, уӕддӕр хъуамӕ хъахъхъӕна йӕхи. Ӕмӕ тынгдӕр та уын сидын, цӕмӕй не ппӕт дӕр кӕрӕдзи хъахъхъӕнӕм, ӕддӕмӕ ма цӕут. Куыд гӕнӕн и, афтӕмӕй уӕ хӕдзӕртты бадут. Уӕ сыхӕгтӕн дӕр дзурут, уӕ хиуӕттӕн дзурут. Ничи нӕ бахъахъхъӕндзӕн, стӕй ницы, нӕхӕдӕг куы нӕ бакусӕм уыцы хъуыддаг, уӕд. Нӕ йын абон хос уыцы низӕн, уыцы низ тынг тагъд пырх кӕны. Нӕ амонд у мӕ нӕ республикӕйы нӕма и уыцы низ. Мӕ иууылдӕр иумӕ бакусӕм, цӕмӕй ма рапырх уа нӕ республикӕйы ӕмӕ нӕ районы иуыл. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕлдайдӕр та мӕ кары адӕм, паддзахады уынаффӕтӕ ӕххӕст кӕнут, ӕддӕмӕ ма цӕут. Хӕдзары бирӕ куыстытӕй ӕмӕ уӕ бинонты, уӕ кӕстӕрты хсӕн ут. Ӕппӕт дуне дӕр фӕрынчын иу цы низӕй. Ӕмӕ уыйбӕрц дӕнцӕгтӕ дын куы ад алфамбылай, уыйбӕрц дӕнцӕгтӕ куы ад дӕ сыхӕгты куы уынай, ӕфхӕрд цӕуынц, зӕгъгӕ, уымӕй дӕр цалгай адӕмтӕй, мингӕйттӕй ӕфхӕрд цӕуынц. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтыл куы нӕууӕндай, ӕмӕ уӕддӕр дӕхи, дӕ хивӕнд куы вдисай, хивӕндӕй куы вдисай, уӕд уый раст нӕу мӕнмӕ гӕсгӕ. Низ низ у, мӕ йӕ ныхмӕ иумӕ хъуамӕ ӕрлӕууӕм, ӕрбамбырд уӕм. Ӕрбамбырд та куыдӕй хъуыдыйӕ, хъуыдыйӕ, нӕ хъуыдыйӕ хъуамӕ ӕрбамбырд.